Ah, jo, ko ah. Iko nyo, iko nan Uyuang kecekan ko gambar ko ah. Dari jauah, dari Padang Uyuang pai ka siko ko ah. Oh, ande mancaliak gambar, pokoknyo tandonyo gambar tu Uyuang keceknyo. Kalau pai ka palatihan tukang, co itu bana. Oh, ande sanak, sadiah rasonyo. Pai baraja ilmu tukang, sampai jauah ka Padang Pariaman. Bak kecek pepatah, tuntuik dah ilmu sampai ka negeri Padang Pariaman, tapi jan salah lo. Ilmu nan Uyuang tuntuik ko ilmu tukang, mah, caliak lah ko ah. Kayu sibiran, anu, deh. Dah, bara buka sajak dah? Gratis. Hah? Gratis. Sabananyo? Iyo. Onde, namo sia? Namo awak Arif. Ajo Arif? Iyo. Ado lo Arif Ajo namo ko. Baik. Ayolah, kalau itu salam lo, Cik, lah. Baik. Elok-elok salah, yo. Iyo. Ambo siko se dulu, Jo. Baik. Eh, Jo. Yo. Hati-hati, Jo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, kini Uyuang ado di nagari Pancuang Anam di Kabupaten Padang Pariaman. Mungkin masih ingek jo gampo gadang nan pernah malando nagari awak katiko 30 September 2009 nan lewat. Banyak rumah jo bangunan lainnyo runtuah, dan salacek nagari yang cukuik parah kanai gampo, tamasuak daerah Pariaman. Dari gampo tadi, banyak hal-hal yang paralu kito ambiak makna dan hikmahnyo. Manyarahkan diri sapanuahnyo kapado Nan Mahakuaso, ruponyo tampek tingga kito pun paralu juo dapek paratian. Karano salamo ko nak, bilo kito mambangun rumah, biasonyo cuma manyarahkan sapanuah-panuahnyo kapado pak tukang. Eh, lai cukuik ko peralatan tukang Uyuang? Ituang lo, ciek. Duo. Tigo. Ampek. Limo. Sambilan. Ai, ko nan ka-10, ah. Ah, itulah. Ah, kalau model iko, ah, 10 sahari sabulan, anu, abih panokok untuak batukang. Ah, caro yo, antah salah Uyuang, salah tokok manukang, antah salah manga, tahu Uyuang doh. Tu paralu Uyuang rasonyo pai anu ko, pai mano, pai baraja tukang ko. Ah, iya. Eh, dari mana, Tek? Dari anu, Tek, dari Padang. Pai ka anu, ka siko ko. Pai baraja manukang. Ko lah lai tukang tu, Tek? Iyo. Wah. Oh. Anu ko, Tek? Gergaji basi. Oh, gergaji basi. Oh. Kalau ko, Tek? Oh, anu, minta palepo. Palepo. Oh, palepo namo siko, yo? Oh, kalau ko, Tek? Oh, siku. Oh, siku namo ko. Kalau ko, Tek? Garagaji. Oh, garagaji namo ko, yo. Kalau ko? Nan tulis Tek tu dah. Ndak tahu Tek dah. Ah, kalau ko, Tek? Pambatel namo. Ah, yo, berarti Tek ko Uyuang cari ko guru tukang Tek nak? Ndak guru tukang, ah. Apo kapalo anu siko, apo tu, kader. Kader, ah? Kader, jadi tahu lo sini masalah tu. Apo Pak Wali ado, Pak? Pak Wali? Wah. Pak Wali, maaf. Bali korong, Wak. Bali korong? Iyo. Bali korong apo, Tek? Hah? Bali korong. Mamimpin korong. Oh, Mak yo? Iyo. Tek, namo Tek sia tadi? Oh, Munah. Tek Munah. Tek, siko Tek duduak dulu, jangan ka ma, Tek. Ko Pak bali korong? Oh, iyo. Di ma, Pak? Yes. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Oh, iyo, anu, Pak. Pai baraja batukang, Pak. Manjadi tukang nan elok. Patuik lah sabulan Uyuang batukang. 10 buah lo abih panokok ko, Pak. Oh, iyo. Tu salah awak batukang tu, Pak, tu, Pak. Nyo nan salah nan dulu tu ndak ado. Kalau dapek mancari nan tarbaiak kini, yo, itu di siko ko ado palatihan tukang. Iyo, itu yo ni sudah yo ka siko ko, ka nagari Tandikek. Apo, Pak, lupo yo, Pak? Tandikek, kampuang Ketek, ka Pucuak Anam. Ka Pucuak Anam ko. Iyo. Ka Pucuak Anam, kan? Iyo, Pucuak Anam, yo. Itu nampak Uyuang pokoknyo, Uyuang caliak gambar urang cewek rancak je, tagak-tagak model tu, nampak urang bangun-bangun je. Sinan tu Uyuang baranti beko je. Oh, di ma lokasinyo tu, Pak? Lokasinyo di balakang ko, bialah ambo anta ikin. Hah? Kini ko urang mungkin sadang banyak karajo. Ikin ko, ko? Kasih, ka tampek lokasi. Oh. Ko baso ikin tu di, ka tampek lokasi. Oh, tampek. Oh, ka sinan. Oh, ka sinan. Ya. Oh, model tu yo. Ya. Onde, kalau iyo lo, ado niaik baiak lo, Pak Wali Korong. Wali Korong, Wali Nagari, Pak? Wali Korong. Wali Korong, mantan Uyuang. Bisa baraja sakali tu, Pak? Oh, bek manuruik nan biaso. Nyo kalau ado kamauan, nyo diaja neh. Oh, iyo, nio. Uyuang dari Padang jauah tu, Uyuang nio, yo. Dek itulah. Kalau suatu kamauan tu, ado jalan, eh. Tapi jadi suatu kamauan, biar ambo antan ke. Iyo, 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 antan sinan, Pak. Iyo. Di ma tampek, Pak? Tampek balakang ko. Tapi bukan mukasuik Uyuang sanak marandahan atau maninggikan salah ciek karajo dunsanak-dunsanak awak, atau profesi bahaso urang kini. Karano salamo ko kito caliak mah, pak tukang nan ado di nagari awak ko mah, hanyo punyo kapandaian sacaro alami. Rato-rato ko basana, yang aratinyo baraja dan pandai sacaro katurunan. Indak ado guru nan maajakan sacaro ilmuwan manuruik urang nan basikolah. Yo, di ma nyo, Pak Korong? Kamari masuak. Oh, kamari, agak di dalam saketek mah. Oh, iyo. Masalahnyo kalau di dalam tu, aman urang maagiah materi. Pak! Saya minta tolong je, Pak. Apa, apa? Kiro nagari Padang Pariaman ko dari Padang jauah, Pak. Iyo. Ni sakik bana Uyuang, Pak. Oh, itu. Ade, masih ado, Pak? Iyo, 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 iyo. Alah. Kali ndak jauah, kan? Ndak, dakeknyo lah. Alhamdulillah. Awih, yo, alun ado lah, yo, Pak, acara ko. Minum, yo? Yo, minum, yo. Yo. Bapak tadi tu, Pak? Ko, Buyuang lah jauah dari Padang namo, eh. Yo. Baso Apak mungkin lah agak kurang lah, ko mah. Awih, yo, ne, minum, kan? Beko lah masalah minum tu. Tadi lai singgah ka anu tadi, ka dakek simpang tu. Bae minum agak sakali tadi. Oh, lah, lah, minum. Ndak, nan siko namonyo. Di siko. Siko caliak lakin dulu, jadi, jadi. Iyo, iyo, Pak. Ado es krim, Pak? Es lapan ado. Es lapan, yo. Rami, Pak. Iyo, 70 banyak tu peserta. Tu urang baraja tukang? Iyo. Tambah wajib, ah? Tambah wajib. 71 tibo. 79. 79, yo. 71 atau 79, Pak? 71 lah. Oh, 71. 70 tambah ciek mah. Oh, iyo, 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 iyo. Lai tamaik Yuang sakolah ko? Itulah, Pak. Sajak bakililiang-kililiang kampuang ko, sakolah ko, ndak anu lah doh, Pak. Tapi kalau suatu kamauan tukang, rancak, karano suatu pekerjaan, Pak. Oh, iyo, iyo, Pak. Oh, kalau iko ma lo ko, Pak. Model iko sakolah, sakolah batukang ko. Nyo sakolah. Ndak ado tampek duduak ko doh. Anu ke? Oh, kecek Uyuang kok sakolah tu, di ma baraja awak, pakai pena. Itu manuruik jalur tu, sakolah kali satu, kali duo di pamarintah. Iko ko sakolah sacaro basamo, praktek langsuang sakali. Oh. Kalau bagian materi, sinan duduak beko tu, Yuang. Jadi, kalabihannyo ko awak langsuang baraja ko? Baraja lah, diagiah materi. Oh, jadi salamo ko Uyuang 14 taun baraja tukang, ndak ado tulis ka tulis, gambar. Gambar panokok model iko, gambar iko model iko aja. Oh, ndak pernah Uyuang disuruah bangun model iko doh, Pak. Kini. Oh, harus baraja model iko, Pak. Iya. Oh, iyolah kalau model itu. Assalamualaikum. Ambo ka baraja, yo. Ambo ka baraja manukang je, Pak. Iyo, iyo. Pak, siko, Pak, Pak Wali. Iyo, iyo. Ndak, Pak. Ado bawa oleh-oleh siko. Lai samo peralatan awak nak? Apo bacaliak tu, Pak? Lai samo. Samo, Pak. Iyo. Ado lo. Satu lah, Pak, lah, Pak, kerja Pak, lapih lah, Pak. Tapi meteran aia tu, Pak. Meteran? Oh, tingga. Meter pas ado tu, Pak. Nah, pokoknyo awak mambangun urang bangun sajo. Oh, Pak. Iko lah, Pak, samo karajo kami, Pak. Iyo. Kalau dulu lah batimbul lah, Pak, benda ko, Pak. Batua. Di kami mamakai lah dengan serba lancar siko, Pak. Oh, berarti ambo salah ko? Ah, ko se, Pak, ganti lah, Pak, siko. Kalau Pak baik mancari karajo siko, bisa ambo nimo, Pak. Oh, baraja. Ah, tapi baraja, Pak, dulu. Awak baraja, Pak, yo? Di siko ko kami manimo tukang, Pak, nan mampunyoi pangalaman rumah aman gampo. Nan alah dipalajari. Jadi, apak kini ko harus ikuik kami baraja siko dulu. Hah? Kalau mau Apak ikuik kami baraja siko, kami tarimo, Pak. Ah, ambo tu batanyo ni, ati ambo dulu. Ah, baraja lah ambo dulu, Pak. Ah, rancak, Pak. Alhamdulillah. Silakan, Pak. Alhamdulillah, terima kasih, Pak. Apak mancalon tu ado guru ambo, Pak, tu, Pak Indri. Oh. Ah, mancalon, Pak, langsuang ka Pak Indri. Oh. Ah, bukan motor. Kawan Apak, cek, Pak Indri. Iya, iya, iya. Betul. Pak Indri. Ya, Pak, santai, Pak. Ambo mah. Ah, jadi malamar lo ko? Iyolah, sabagai malamar tu, sabagai pangenalan dulu. Buyuang dari ma, Oh. Ah, tujuan ka siko tu jalai. Oh, iyo, maaf, apaknyo, Pak, Pak Ketuanyo, Pak. Pak Ketua siko, duduaklah Buyuang. Oh, iyo, Pak, assalamualaikum, Pak. Ah. Waalaikumsalam. Buyuang, Pak. Ya, dah. Ya. Sia namo dah? Doni. Doni, dah. Dedi. Hah? Dedi. Oh, iko? Doni, iko Dedi. Ma tuo udah, udah tu. Tuo Pak tu lah. Oh, tuo Pak tu. Oh, dia bagi. Bapak tu tuonyo, kalau badiaknyo awak. Oh, iyo. Kalau Pak? Kalau awak Pak Con. Pak Con, Pak. Majo Datuak. Oh. Datuak Majo Datuak. Oh, Majo Datuak. Apo arti tu, Pak? Hah? Majo Datuak tu, Pak. Oh, samo pangulu lah, Pak. Awak lu. Majo tu. Yo pangulu duo siko. Awak lu ka baralek tu. Ya, nanti undang lah kami kalau Ko pangulu nan ma lo, ko pangulu baralek tu lain lo tu. Oh, beda lo. Oh. Iyo, iyo, iyo. Di bawah tu latak, Pak. Ayo, nak, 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 ayo. Pak, awak malamar ciek, Pak, jadi baraja tukang, Pak. Jadi, yo. Baa caronyo, Pak? Malamar ka Pak Dedi dulu. Malamar ka aja. Oh, Pak gurunyo. Yo. Apo gurunyo? Apo, awak malamar ciek, Pak? Baraja tukang, Pak. Dari ma, Buyuang? Awak dari Padang. Dari Padang? Iyo. Awak ka Seramo ko tukang-tukang sibiran awak, Pak. Iyo, iyo. Jadi, kayak tu nyo, dapek kaba informasi, kan, jaringan talingo ko agak tinggi deh, Pak, informasi ko, Pak. Jadi, yo, tinggi namo tu. Oh, ado Buyuang, yo, Kak? Iyo, ndak ado, Pak. Ah, sudah tu, keceknyo di siko ko, di, apo tadi, Pak, nagari, Pak? Nagari Tandikek Korong, Pucuang Anam. Ah, Pucuang Anam tu, ah. Iyo. Ah, Pucuang. Oh, Pucuang Anam, ah. Lain lah persepsi urang. Iyo. Ah, tu keceknyo siko, kulo tebok, Pak, wali nagari tadi, Pak. Ah, iyo. Tebok, kan. Ah, jadi, Pak, baa caro sana, Pak? Kalau tahun Pak Uyuang, ah, bakarajo manjadi tukang ko, Pak, ah. Nak kanai berang taruih sajo dah punyo rumah, Pak. Ah, ka, mulia ko contoh lah, Uyuang, Pak, ah, penokok Uyuang. Tu, nak kena gaji. Tu, anu tadi ko, Bu, ah, Tek. Ka apo namo tadi ko? Ko? Ah, iyo. Anu tadi ko? Meteran. Ah, tu, ah, meteran. Pak, kiro ko, Pak, ni masuak jadi tukang baliau ko, Pak. Hebat, Buyuang bisa mabian panokok. Mabian panokok, ah. Iyo, Pak. Tukang santiang namonyo ko. 10 buah sabulan, Pak. Iyo, kancang. Ayo, daftar, Buyuang. Daftar, cek dah, namo asa Yuang Kandua dah. Asa namo? Yuang Kandua. Yuang Kandua. Iyo. Yuang Kandua. Ini Kandua, tapi banyak kareh, yo. Iyo. Ah, motivasi, keinginan untuk sekolah ko? Iyo, kan untuk manjadi tukang yang pintar. Iyo, tukang nan hebat. Tukang hebat. Bantuak apak ko, ah. Ah, kalau apak ko tu lain sekolahnyo, nak kamari sekolahnyo, lo. Tu, apak ko, ah, sekolah ko. Apak ko profesor, sekolahnyo di kampus ko. Oh, tu manga tu apak siko ko? Iyo, penerangan. Ah, apak, gurunyo di siko manjalehan, baa nan sabananyo. Oh. Kalau iyo ka jadi tukang, ka jadi apak ko? Ah, manjadi duo-duonyo, Pak. Wah. Ndak bisa dah. Sekolah terakhir, ah, tu. Sekolah terakhir. Pak, tu, tu. Sekolah. Yo, sampai di ma, sampai di ma sekolah? Oh, anu, Pak, namonyo sekolah tu lupo dulu namonyo. Paket B, paket C. Sebian lo ndak? Sekolah. Pokoknyo sekolah Uyuang dulu. Tapi kalau, anu, Pak, kan lah yo Pak daftaran Uyuang, nah. Yo, lah, lah. Nah, yo, Pak daftaran dari Padang, yo? Yo, dari Padang. Dari Padang. Ah, tu, tu, Pak. Paralu Uyuang batanyo, Pak, ko anu mah ko, Pak? Ah, Pak Henry lah tu, Pak Henry. Iko namonyo, Yuang. Yo. Jadi yang dipelajari di kursus iko yo, kan sabananyo kursus para tukang, agar tukang mampu mambuek rumah aman gampo. Iyo. Jadi dilatihlah tukang-tukang tu salamo 4 hari di siko dengan sponsornyo IDEP. Oh, oh, IDEP tu, IDEP. Oh. Ah, Yang IDEP tu mungkin Pak Didi. Ah, beko awak tanyo dulu, Pak. Nah, kemudian bakajo samo jo Genesis dan ambo dari Klinik Konstruksi Unand. Oh. Jadi ambo ko sebagai pemateri namonyo. Iya, iya, iya. Memberikan kursus untuk para tukang ko. Klinik, ya. Klinik konstruksi. Salah satunyo adalah, itu adalah alat untuk peragaan. Baa caronyo tukang-tukang mangarati rumah yang aman gampo. Jadi rumah aman gampo tu seperti yang ado model di siko. Nanti para tukang tu diajarkan secara teori, ya, kemudian ado model, kemudian praktek seperti yang di sebelah tadi. Oh. Nah, jadi ko model basi yang biasonyo tukang indak mambuek model iko. Ya. Awak kabek-kabek je, Pak, dulu, Pak. Ah, iyo. Kabek, kabek ujuang ka ujuang, ujuang ka ujuang, kabek alah, awak tanam le, Pak. Ah, iyo, biasonyo saketek-saketek. Khususnyo kalau tukang dulu kan saketek-saketek, khususnyo. Yo. Iko ado syarat yang harus diikuti oleh para tukang, nah, itu yang dipelajarinyo. Apo tu, Pak? Yang namonyo stek yang harus memenuhi syarat konstruksi aman gampo. Jadi biasonyo ko slope namonyo. Ko slope yang ko memanjang, ko tegak lurus. Jadi kemudian ko kolom. Iya. Kolom mestinyo takabek jo slope. Iya. Dengan caro ado stek ko merah ko ka bawah, dan iko ado steknyo 40D atau 40D diameter dari basi itu. Ko bahaso baru ni yang tangah, Pak, waktu salamo yang jadi tukang. Stek tu apo, Pak? Stek tu kalau bahaso anunyo angker atau jangkar. Kalau nan tulang? Ko tulang sado ko. Oh. Ah, iko tulang utama, iko tulang begel. Pangikak. Begol, begol, begol. Oh. Atau sengkang bahasa ilmiah. Apo bana guno, Pak? Guno tulang tu, Pak? Jadi tulang ko samo jo urang yo. Jadi urang kan ado tulang lo. Yo. Tulang tu kalau ndak ado tulang, urang kan balungguaknyo ka bawah. Iyo. Bisa tagak ado. Ah, ko tulang rumah. Oh. Jadi dek ado tulang rumah ko lah, apabilo ado gampo, jadi beban-beban yang ado dari dindiang tu, mako dipikul oleh tulang ko. Tulang ko juo ado kawannyo, yaitu coran. Yang biaso awak caliak iko beton bertulang. Tamasuak jo kolomnyo ko. Nah, salamo ko yang ndak, tukang yang selalu buek kekeliruan adolah, nyo saketek se seperti buyuang tadi, ah, saketek se cangkuak itunyo, ya kan? Nyo harusnyo cangkuaknyo sampai ka siko 40D. Oh. Sadonyo harus terkait. Catat, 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 Pak, catat, Pak, 40D. Tamasuak jo antar slope yang kuniang jo yang biru tadi. Yang hijau. Kemudian merah ke bawah jo, ado jo bengkokannyo. Jadi manyatu sadonyo, Pak. Manyatu nyo. Iko kalau slope jo kolom. Di ateh kalau ko diputa yo. Iyo. Eh, tak boleh, Pak. Iko namonyo beko kalau di ateh, slope ateh atau ring balok. Buliah pindah ka ateh. Masuiknyo, ya, baa sambungan yang di bawah, di ateh juo model itu. Samo. Yo. Nah, di sikolah nanti kudo-kudo ditagakan. Iyo, iyo, iyo. Dan kudo-kudo tu harus juo taikek ka ring balok dan kolom ko. Kalau kudo yo warna merah tu yang tingga di Padang, Pak. Weh, kancang lari yo. Oh, warna merah tu. Ha. Tu untuak bendi, ndak? Ndak, tapi bukan bensin, Pak. Oh, jo bensin. Iyo. Kudo Japang, ya? Kudo Japang, Pak. Oh. Di balian samo, di muliko samo, ya, Pak. Di bawah samo, ya, Pak. Ya. Oh. Pak, kiro-kiro, Pak, ambo sebagai tukang, Pak, kan lah dapek pelajaran dari Pak saketek, ah. Ya. Nan harus ambo perhatikan bana, Pak, untuk mambangun ko apo, Pak? Untuk mambangun ko, maksud yang aponyo ko? Yo, sadoalahnyo lah, Pak. Sadoalahnyo. Untuk manjadi tukang nan sabana tukang tu, Pak. Nah, partamo tentunyo baa caro mambangun yang baik. Iyo. Profesional, Pak. Nah, profesional kan. Nah, tujuan dari kursus ko memang untuk menuju para tukang ko secara profesional mampu mambuek rumah tahan gampo untuk membantu masyarakat, ya, supaya tidak terjadi kecelakaan atau, ya, tragedi gitu kan. Ya, Pak. Kalau rumah runtuh, ado gampo rumah runtuh, ya, mako ado beberapa, kalau rumah ndak bagus, tentunya ada kemungkinan orang meninggal karena terhimpit oleh bangunan yang tak kuat. Ah, kalau itu, berarti itu harus ayun perhatian lah dulu, dapek pelajaran, Pak. Nah. Kalau aku prinsip, anu, Pak, prinsip rumah aman gampo ko apo? Ah, tinggi. Rumah aman gampo ko? Yo. Rumah aman gampo ko, apabila ado gampo tibo, yo, mako rumah awak indak runtuah sadonyo tu. Berarti nan runtuah batang ko, ndak aman tu gampo tu, Pak? Nah, itu pasti ada sesuatu yang salah. Berarti itu ndak aman lah gampo. Jadi kalau sabananyo, Yong, yo, ado duo bagian rumah awak sabananyo. Nah, jadi kalau dicaliak siko modelnyo, Iko kan model ko. Yo. Jadi yang supaya nyo tahan gampo adolah harus kuek strukturnyo. Jadi struktur tu ado iko, sloof punyo tadi. Yo. Kemudian ado kolom, kemudian ado ring balok. Yo. Kemudian ring balok ko terikat jo kudo-kudo. Nah, itu sadonyo namonyo struktur. Kalau struktur taikek kuek, Yo, Pak. Mako kalau ado gampo, inyo akan saling mengikat. Aman, yo, Pak. Nah, amannyo. Baa kok rumah banyak yang rontok, bahkan runtuah abih. Karano ndak terikat antar elemen-elemen dari struktur tu, antara ring balok jo kolom dan sloof dengan kolom. Nah, itu yang membuat rumah runtuah. Nah, bisa sajo kalau tu lah kuek, berarti rumah awak ndak runtuah. Bisa yang lain runtuah, itu namonyo non struktural. Contohnyo plafon, dindiang batang. Iyo. Jadi kalau iko buliah runtuah saketek, kalau iko runtuah, kalau struktur tadi runtuah, mako rumah ko akan kolaps. Mako urang-urang yang ado di dalamnyo, apolagi gampo bisa malam, bisa pagi, bisa siang. Kalau siang tentunyo salamaik urang, karano urang pai karajo. Iyo. Nah, iko yang malam ko yang babahayo. Jadi makonyo struktur harus kuek. Dan salah satunyo adalah struktur ko yang harus dijamin kuek. Itu yang diajarkan pada tukang-tukang. Ndak korban jiwa, ya. Ndak korban jiwa. Jadi kalau runtuah-runtuah saketek, ratak saketek, nah, itu nyo bahagian namonyo retrofit atau perbaikan. Ah, pasan apak tu, Pak, ah, kiro-kiro, Pak, untuak apak tukang-tukang ko, Pak, ah. Tukang-tukang ko. Dan lain-lain ko. Iko bara saudara ko jumlah ko, di sini ko? Yang lah apak latiah ko? Iko 70. 70. Ah, yang alun kanai latiah ko, ah, kiro-kiro pasan apak, saran apak. Sabananyo lah banyak, Yuang. Jadi ko 70 bagian terakhir. Iyo. Jadi kalau dietong sadonyo bara? 311. Iyo. 311. 311. Lah 311, Yuang, yang dilatih. Iyo. Jadi lah banyak sabananyo. Iyo. Kabupaten kota. Nanti akan dievaluasi oleh tim, terutama tentunya dari DEP, apakah tukang-tukang awak ko mampu dia praktek Iyo, Pak. ilmu yang nyo dapeknyo. Iyo. Yang dari ndak tahu baso ko ndak aman gampo, sampai nyo tahu aman gampo. Satu. Jadi membantu sebagai tukang untuk membangun rumah masyarakat, bangunannya tahan gampo, sehingga menghindari tragedi. Yang kaduo, tukang-tukang ko harus murah hati. Iyo, ndak buliah pelit jo ilmunyo. Harus bagi-bagi. Tu dibagi-bagi. Iyo, dapek ilmu bisuak tu, urang gilo kurang, Pak? Iyo. Oh. Ka tukang-tukang lain yang alun dapek lai, alun bisanyo kesempatan IDEP untuk memberikan pelatihan lai. Nyo harus mau membagi ka kawan-kawannyo yang indak ikut pelatihan. Ah, tu lah, ko pas sudah, Mak. Agak capak tadi, berarti nan maagiah pelatihan tukang ko Pak IDEP ko. Apo namo Apak, Pak IDEP, Pak? Ah, Dedi. Wah, tapi kadang-kadang singkatannyo IDEP. IDEP bisa juo, oh, IDEP bisa. Kalau IDEP ko? Tu namo organisasi. Apo panjangnyo, Pak? IDEP tu bahaso Bali, Bang. Oh. Aratinyo iduik. Iyo, iyo. Ah, tu namonyo IDEP. Ah, jadi kito bueklah organisasi kito ko yang iduik. Iyo, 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 iyo. Atau manolong urang iduik, manolong urang untuak iduik, kan. Iyo. Nah, di antaronyo ikolah kegiatan kito untuak mambantu, memfasilitasi pelatihan tukang untuak rumah aman gampo. Tujuan nan sabananyo apo ko, Pak? Tujuan nan sabananyo IDEP ko sampai-sampai namuah ambiak-ambiak piti wakatu Apak bagai, Pak? Iyo. Untuak ko tujuan pelatihan ko apo ko? Kalau kami sabananyo kan fokusnyo di antaronyo ka kebencanaan, IDEP. Iyo. Nah, kapatang tu urang nan maningga karano gampo ndak banyak doh. Tapi nan banyak maningga di empuk rumah. Gampo. Iyo. Ah, jadi berarti yang bamasalah dek awak bukan gamponyo doh. Rumahnyo. Tapi rumahnyo ko, bangunannyo ko. Ah, sahinggonyo tapikialah baa supayo bisuak tu bisa rumah-rumah masyarakat ko, rumah yang dibangun adalah rumah aman gampo. Sahinggo korban bencana itu akan berkurang. Nah, itu. Sahinggo Pak, berarti tukang kalau kan gini di siko, dia ke Pak Kacuang, Pak Kacuang, Pak Wali. Pucuak Anam. Pucuak Anam. Ya. Ah, salain di Pucuak Anam ko di ma, Pak, mulai Pak adokan acara pelatihan ko, Pak? Salain di Pucuak Anam, ado di lapan lokasi pembangunan puskesmas oleh kawan-kawan dari KOFE. KOFE Internasional namonyo. Iya, Pak. Bangun lapan puskesmas, ke Kayu Tanam, masuak Kampuang Dalam, tapi di Padang Pariaman juo. Iya. Ah, kito latiah juo di sinan. Cuma peserta nan di siko ndak dari Pucuak Anam sajo ko. Dari ma tu, Pak? Kabupaten kota. Ampek kabupaten kota, ado cako. Agam. Kamari bawa tu. Iya. Padang Pariaman, iya, bawa kamari. Pariaman Kota bawa kamari. Ah, Kota Padang bawa kamari. Oh, iya, iya. Oh, masuak ya. Ah, masuak. Uyang talambek daftar. Oh, iya. Iya, tapi buliah, Pak? Ah, buliah. Kalau limo ko masih buliah. Oh. Iya. Ah, apolah Pak Adoan. Agak capak itu tujuannyo tadi. Tu ado nan Apak arokan dari Buyuang, kalau Buyuang lah pandai nanti, Pak. Ado. Apo tu? Nan ka diarokan adalah model kecek Pak Henry cako, Buyuang dengan sukarela maagiahan ilmu-ilmu ko ka kawan-kawan bisuak nan lain yang Partamo. latihan. Partamo. Nan kaduo, kalau mambangun rumah urang tu, bangun sasuai ilmu aman gampo wak. Walaupun urang rumah bakandak, bialah pitih saketek, buek se lah rumah gadang. Ya. Yo harus nolak tu. Oh, harus Uyuang sampaikan ka ibu tu yang punyo rumah tu, ketek tu. Mai, kalau ndak ado pitih jua salam di balakang rumah tu. Ah, jan sampai situ. Jan sampai situ. Kalau ndak ado pitih ka bangun rumah nan gadang, jan nan gadang dulu, nan ketek dulu. Pilih tahan gampo. Itu yang tahan gampo prinsip. Iya, iya, iya. Karano walaupun pitih kurang, pitih 5 juta lai, Bang, bangun se lah apo adonyo, 5 juta tu arago angok anak cucu wak kan ndak mungkin doh. Kalau ado gamponyo maningga. Kalau kandang ayam doh, ado. Ah, tu ah. Ah, tu, Pak. Ah, itu duo tu kan? Tigo. Tigo tu. Yang pertamo, Duo baru. Yang pertamo manyebarkan ilmu ko. Ya. Yang kaduo, mambangun rumah sasuai aman gampo. Ah, tu ah. Ah, tu yang katigo tadi mampangaruhi yang punyo rumah supayo mambangun rumahnyo. Ndak buliah mampangaruhi urang punyo rumah minta pitih dah, Pak. Wah, dah. Ah, tu ciek lai. Jan naiak lo gaji Buyuang gara-gara ilmu lah tambah. Iyo, Pak, jauah Uyuang ka Pariaman mah. Itu dah ilmu tukang sampai ka negeri Padang Pariaman. Tu hadis dari ma tu, yo? Ah, Uyuang ambiak mah. Oh. Ya. Ah, itu tu, yang pantiang ilmu paralu dituntuik, nan manolong urang tantu yo tatap jo duo, tatap se lah tarif awak seperti biaso. Tapi kalau model itu, Pak, iyolah, tadi kan Uyuang dapek ongkos ojek pereh lo kan. Kau perhatian kau lah pereh lo dak, Pak? Ya. Lagi lah pitih pulang lah. Lagi lah pitih pulang. Iyo. Yo. Ah, iyo, iyo, itu ya. Ah, sudah tu lah, Pak. Ah, sudah tu, yang pantiang ampek tu. Iyo. Katiko ampek tu lah dijalankan oleh para tukang nan lah pelatihan kini. Iyo. Alhamdulillah, kito berharap akan terbangun lah rumah-rumah yang aman gampo di daerah kito, Pak. Iyo. Nah, itu bana yang ndak ado banyak-banyak dah. Ah, kalau itu kecek Apak, nah. Paralu je sampaikan ka Buyuang, Pak. Apa? Kan tukang-tukang yang lah dilatih di siko kan. Ya. Sabanyak 311 urang. Ya. Kebetulan tukang-tukang tu lah mambantuk lo satu perkumpulan. Oh, asosiasi. Oh, Uyuang. Masuk anggota dalam tu. Ya. Ya. Ado masuk anggota tukang yang ini, ya, ya, iyalah, masuk anggota tukang, Pak. Tukang yang punyo sertifikasi. Oh, sertifikasi tu apa tu? Sertifikat ijazah. Oh, ijazah, ya. Tapi rapor, Pak. Ah, rapor, rapor tu ijazah. Oh. Model urang tamaik sekolah. Iyo, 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 iyo. Jadi, anu, itu? Asosiasi tadi tu namonyo AKSI. Atraksi. Atraksi, ya, lupo. Demo, nak. Ah, dengar lu. Demo, dah. Atraksi itu artinyo asosiasi, T-nyo tukang rumah, Iyo. A-nyo aman, Iyo. G-nyo gempa, S-nyo Sumbar, I-nyo Indonesia. Wih, dari Sumbar ka Indonesia. Ah, iya. Pai batukang sajo, ya? Iya. Onde. Artinyo. Tu apo sajo karajo tu, Pak, di atraksi tu, Pak? Manga se Uyuang tu? Ya, karajo Buyuang kalau misalnyo awak dapek orderan istilahnyo, ke. Kok ado urang, masyarakat yang ka mambangun rumah aman gampo, tentunyo mangontak atraksi tadi. Kalau atraksi tu lah dikontak, tentu di ketuanyo, tentu diimbaunyo anggota-anggotanyo, termasuk Buyuang. Buyuang, ya. Oh. Oh, standby Buyuang jo HP, ya. Buyuang siap taruih jo HP. Alah, HP Buyuang tinggi ati ni, Pak. Ketua Buyuang tu. Ah? Ketua Buyuang tu. Apa ketua Buyuang tu? Ah, iyolah. Ah, masuk Buyuang anggota ciek lah. Ah, oke lah. Ah, Uyuang, partamo tibo awak kecek ka Pak Wali ka Pucuang lah, Wali, ah? Pucuang Anam. Pucuang Anam, ah. Pak keceknyo, "Pak, ko rumah balang-balang macam kan? Iya. Ko mambangun baru atau manga ko?" Iko marehab namo. Oh, marehab. Buliah, Pak, direhab tu, Pak? Ya, buliah perbaikan. Alih sasuai dengan model ko? Oh, iyo. Ah. Itu ado ya anunyo, aturan caro marehab. Bisa lo tu? Iya, bisa. Ah, masih aman. Masih aman gampo. Ah, Uyuang caliak buliah, Pak? Ah, buliah. Tunjuak namo Pak, Pak Atraksi, tunjuak namo Uyuang, ya. Caronyo, ya. Ama anunyo topi Uyuang, ah, kalau ado anu tu sana. Kalau tukang Uyuang dulu pakai ko lo mah. Kalau sabalum pakai topi ko, pakai ko dulu kalau tukang. Ah, pakai elok, ya. Ah. Ko gunonyo, kalau ado urang beko maagiah awak kue, ah, tingga iko tu lah kan. Yang ado kopi sakali, yang iko lah kan. Ndak, ko buah lah. Eh, babayo mah. Ilang topi kudo. Ah, babayo mah. Namo Uyuang lah, Pak, namo Uyuang. Beko salah lah. Beko salah namo Uyuang. Ah. Ah. Mah. Eh, dah sudah lah. Eh, awak sasamo atraksi mah. Tapi bukan mukasuik Uyuang sanak marandahan atau maninggikan salah ciek karajo dunsanak-dunsanak awak atau profesi baso urang kini. Karano salamo ko kito caliak mah, Pak Tukang nan ado di nagari awak ko mah, hanyo punyo kapandaian alami. Rato-rato ko basana, yang aratinyo baraja dan pandai sacaro katurunan. Indak ado guru nan maajakan sacaro ilmuwan manuruik urang nan basikolah. Baruntuang Uyuang dapek informasi ado sikolah tukang sanak yang dibuek oleh apak-apak IDEP Foundation. Karano Uyuang tahu, Yayasan Sosial IDEP kini ko sibuk mangkampanyekan rumah aman gampo, sarupo yang acok kito liek di dalam TV-TV dunsanak. Ah, baa caronyo, Pak? Ko, ko. Ah, ayo. Ayo, ko. Ko kan, ko rumah ko, baa model pertamo dulu ko? Sabalum ka di kampuang. Rumah ko model pertamonyo ya utuh gitu kan. Ya. Nah, ko tetap sandangnyo model iko. Ya. Tapi dek kebetulan gampo 30 September patang. Ya. Ko runtuah sampai ka pondasinyo. Jadi dengan adonyo pelatihan rumah aman gampo ko, nah, mulailah kami pelokan baliak. Pak, ko nan lamo dak, Pak? Ah, tu nan lamo. Ko nan baru. Ya. Ah, ko mangalo dek kawek dalam ko, Pak? Ah, model iko caritonyo, ya. Uyuang biasonyo kalau main rumah urang, kan di kampuang nak, langsuang se kan. Ah, itu bisuak kan di kampuang nan ketek kan, runtuah lah jadi, Pak. Ya. Berang-berang urang tu kawak, Pak. Ko guno, Pak? Ah, ko gunonyo. Kalau misalnyo model dulu juo Uyuang buek, ya. Kalau bilo tibo gampo, ka runtuah ajo baliak. Ah, tapi dengan adonyo kawek ayam ko namonyo, iko ko istilahnyo perkuatan namonyo, istilah perkuatan itu supayonyo lebih kuaik baliak. Ya. Nah, karano yang ado kan tunggaknyo di siko sajo. Ya. Urang ni kan di siko tunggak andaknyo. Ya kan? Jadi supayo ndak talalu boros basi kan. Ah, jadilah iko. Iko letter L gitu. Nah, iko letter L. Sudah tu dilepoh. Nah, jadi kalau lah dilepoh, kan kuaiknyo jadinyo. Jadi, seolah-olah ado siku-sikunyo. Ibaratkan bangku istilahnyo, atau meja, kalau ndak ado sikunyo, tentu ndak kuaik doh. Oh. Rumah. Jadi, sikunyo kawek ayam. Ah, tapi ko mangabek-ngabek ko tetap lah kecek apak tadi, Pak? Ah, ya, tetap. Oh, detek tu ya? Ah, oh, ya. Cik sanak tu, detek tu sanak, ah, basinyo. Oh. Oh, kuaik ya, Pak? Iya. Pangabek-pangabek tu detek sampai ka bawah ya, Pak? Ah, iya. Ah, iko nan tadi dah, Pak? Ah, ko pakai basi lo kamari ko. Biasonyo ndak ado ko doh. Kalau Uyuang dulu ndak ado. Iyo, ndak ado pakai ko doh. Ah, iya. Ndak ado doh langsuang tu yo. Iya. Sampai-sampai Uyuang ndak Uyuang pakai ko doh, ah. Ah, ya itu. Main-main capek tu Uyuang, ya. Bisa runtuahnyo. Oh, itu. Ah, di ma lain Pak, nan Uyuang untuak baraja, Uyuang ko ciek baru ko, ah? Ah, ciek. Nan bisa Uyuang baraja lah. Ko lah, alun. Mah, ko alun, ko alun, ko pulo ko. Baca, Pak. Ya, yang suduik tadi tu. Ah, manga tu suduik tu, tu? Ko paralu mah sanak. Ko Uyuang ko, tibo di Padang ko Uyuang sampaikan ka tukang-tukang di Padang ko. Ah, mah ko, ko. Ah, ya, ko kan tadinyo kan ndak ado batunggak tu. Ya. Ah, makonyo runtuah kan. Ndak ado pamaciknyo kan itu. Ah, jadi rumah ko sabalumnyo ndak ado pakai tiang ko doh? Ndak ado. Oh. Mak, ado. Iyo, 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 iyo. Ah, satu, ko? Cuman ko dio basi kateh. Ya. Nah, basi ko kateh ndak luruih sajo ko doh, Yuang. Kebetulan rumah ko basandiang, tibo di suduik ko, tibo yo ndak. Basi ko bacabang duo ni, Wak. Nan basi ko kan ampek buah tunggaknyo ko. Ya. Nan duo ka sinan, basinyo babungkuakan. Ya. Nan duo lai babungkuak lo kamari. Jadi, oh, ya. Ya. Ndak, nan puncaknyo. Oh, nan ateh. Ah, puncaknyo ba-L lo tu. Oh, iyo, iyo. Ah, satu? Ah, jadi tujuannyo nyo pakai model ko. Ah, jadi kalau tajadi lo gampo baliak, nyo ndak ka bapisah lai ko doh. Dan nyo lah pakai di ateh. Oh, nyo paciknyo, Pak? Ah, paciknyo. Oh, duo baru. Ah. Ah, di dalam ni. Ah, belah, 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 belah. Duo di sanak. Awak ka dalam di sanak, manuruik apak ko. Ha, ko di dalam yo. Ah, mangalo ko? Ha, ko dicaliak lo ko. Jadi ko kan banyak ko bakeh-bakeh, istilahnyo sudah balepoh baru namonyo kan. Ya. Ha, iko waktu gampo tu maranggang itu. Malapeh ya, Pak? Ha, malapehnyo. Ha, karano apo? Karano nyo dia pakai basi tadi. Ya. Ha. Tantu kalau dia pakai basi baru tu ndak mungkin dah kan. Tantu awak harus mamutuih yang iko di bawahnyo kan. Ya. Awak mamutuih yang iko lo di bawahnyo. Ya. Ha. Awak mamutuih yang iko kan. Tantu ndak mungkin diputuihan doh. Ha, ado jalan supayo praktisnyo. Ah, tu, Pak. Ha, jadi kiro kayak ayam siko. Oh. Saukuran 50 senti dari suduik ko, 50 senti lo dari suduik ko. Ha, baru dia sudah tu dilepoh. Iyo. Apak caro mamasang anu ko, Pak? Caro mamasang bata ko, Pak? Ha. Iko ko kan rumah ko lah ndak rato lah, Pak. Dulu ko lobrik kan, nak? Iyo. Ah, kini diganti jo bata ko. Ganti bata. Caro masang bata nan batua tu, Pak, caro, Pak? Caro batang-batang nan batua. Ya. Kalau dulu buyuang kan zaman dulu sabalun itu, namonyo kan istilahnyo kan buyuang masang bata kan salamak paruik awak se istilahnyo. Ya. Ya kan? Ya. Sumbarang-sumbarang se karajo. Ya. Nah, kalau kini ko sajak kami lah dilatih jo klinik konstruksi, Ya. ado aturannyo. Caronyo? Caronyo, aturannyo. Contohnyo, iko ko namonyo sekerela. Ya. Kalau baso tukangnyo, kalau baso tekniknyo namonyo spasi. Ya. Spasi. Ya. Spasi kan, atau jarak. Ya. Nah, kan itu namonyo. Nah, jarak ko, kalau nan kini ko, 1,5 senti. Ya. 1,5 senti jarak ko. Ya. Nah, 1,5 senti. Nan kamari pun sabanyak tu lo, 1,5 senti tu. Ya. Nah, model itu sataruihnyo gitu. 1,5 senti. Ya, buliah labiah, ya? Buliah labiah. Standarnyo 1,5 senti. Standar 1,5 senti, ya. Oh, nan ka patarangan nanti ko akan dalam kejayaan tadi, ya, tadi itu. Ah, ko masalah anu ko, masalah ring balok namonyo. Ya. Basinyo. Ya. Ring balok ko kan ado teras di muko. Ya. Teras tu teras beton. Ya. Nah, seharusnyo teras beton tu jo ring balok ko harus manyatu basinyo andaknyo. Ya. Ha, itu basinyo ndak manyatu tu kan. Ndak ado basi, mangkonyo nak lapeh juo nyo jadinyo. Oh. Untuang iko ndak runtuah karano ado tunggak kan itu. Iyo, tunggak di muko teras, ya. Bilang kan soal kamari ndak ado tunggak kan. Iyo. Ha, itulah kini ko awak pelokan, awak agiah basi tu kan. Ha, supayo nyo bisa manyatu lo baliak jo basi ring balok ko namonyo. Ondeh. Iyo, sabananyo, Pak, ilmu ko, Pak, ya. Ah, iyo. Memang paralu bana, Pak. Iyolah. Masalah ko di Padang ado ko rumah-rumah dunsanak Uyuang yang alun-alun ko doh, yang alun salasai lah doh. Ah, iyo. Oh, untuak parehapannyo pambangunan yang baru. Iyo. Ah, Uyuang paralu bawa ko ka Padang ko. Iyo, Uyuang bisa mambuek, apo, atraksi. Atraksi. Ayo, kalau ayo. Rumah Uyuang lah rusak, kan? Iyo. Ah, bisa Uyuang buek atraksi ko. Iyo. Ketua awak kan. Oh. Uyuang. Kalau paralu Uyuang tenaga ahli untuak mangaja untuak dunsanak awak panukang di Padang. Wok, kau nak atraksi, Pak? Iyo. Ah, kan kalau Uyuang surang se, Pak, buku sagalo Uyuang Paknyo rami, kan? Iyolah, iyo. Ah, ko, anu lo. Iyolah, sanak, kalua cek dulu. Ah, pi mancaliak apak-apak ko bakarajo. Tapi sanak caliak lah, yo. Apak ko sadang bakarajo, yo. Caliak lah. Kalau kapatang ko dunsanak payah mancari tukang mah. Ruponyo, sabagian banyak pak tukang yang ado di Sumatera Barek ko pai basikolah ka Pancuang Anam, Kabupaten Pariaman. Sekolah keahlian untuak baa caronyo mambuek rumah aman gampo, sarato baa caronyo mampelokkan rumah yang rusak akibaik gampo. Yang tantu sajo, sekolah iko mamakai guru maajahannyo sasuai jo ilmu yang ado. Jadi, kalau ado rumah sanak yang rusak akibaik gampo, kini alah bisa dikarajoan dek apak-apak tukang kito yang alah basikolah di IDEP ko. Karano, sabagai bukti kelulusan dan kalayakannyo mah, alah mamakai sertifikat sabagai salah ciek bukti jaminan tantang patambahan ilmu pak tukang untuak mambuek atau mamelokan rumah yang aman untuak gampo. Alhamdulillah. Alah basertifikat jo baijazah patukang awak kini, sanak. Tadi alah kito caliak baa caronyo mambuek sarato mampelok-an rumah nan rusak akibaik gampo. Kini Uyuang cubo pulo maliek liek rumah yang dunsanak kito yang ado di saputaran Nagari Pancuang Anam ko ah. Karano banyak rumah dunsanak kito yang runtuah dan ado pulo yang rusak akibaik gampo. Lah, bara buah ko? Anam, anam buah batu ko? Ah, korang. Duo. Udah duo dah. Ah. Awak minum caliak dah. Ah, ko sanak, kalau awak bakarajo, tantu pinggang ko kadangnyo mamintak lah kan. Ah, kalau pinggang ubeknyo aia sanak. Kini kito cari aia je lo. Dah, minum aja lo ah. Ah, ko Uyuang ko ambiak. Apa ambiak lah aia ko? Anda ko tamu istimewa dari Padang. Eh, iyo tukang junior. Ah, tukang junior. Junior. Namo uda sia ko? Oh, Joni Anwar. Alah, Mak. Alah. Joni Anwar? Iya. Namo jalan di Padang, Mak. Namo jalan di Padang. Agak lamo ambo dipakai di jalan tu, tah. Oh, tu uda harus dapek piti tu hari tu dah. Iya. Masalah urang pakai jalan tu kan. Iya, Joni Anwar namo, Mak. Ah, uda. Lucu kan? Iya. Ah, iya. Uda harus minta piti tu ka urang, urang pakai jalan tu. Ah, minum, Bang. Uda lah bara hari ko, siko ko? Oh, siko ampek hari. Alah, ampek hari. Berarti Uyuang sahari baru. Berarti uda senior Uyuang nah. Iya. Urang mancari sarjana teknik, iya, 4 tahun. Hah? Ambo 4 hari dapek sarjana teknik. Itu lah Uyuang. Ijazah. Urang ko namo baraja doh. Iya. Uyuang dulu nak ini baraja doh. Kini Uyuang lah namo baraja. Dapek alek tukang, dapek piti, iya, diagiah makan. Onde kenyamanan di dalam rumah ko. Kalau, iyo, alhamdulillah, Uyuang kan dapek kopi sabaru. Ya. Tapi tadi Uyuang kan lah makan deh, Bang. Ya. Ah, beko piti, ini ado aman kan? Ah, ya, itu untuk ongkos pulang kan? Ya. Ah, iyolah. Memang. Duduk, duduk sekolah Uyuang dah. Uda senior Uyuang lah. Ketua kito dari Agam. Di siko ko Uyuang batamu dulu ambo peserta. Ikut latihan caro mambangun rumah aman gampo. Minum ah. Ah, ya. Setelah ambo ikut sakali pelatihan, Yuang, kebetulan di gelombang kaduo, ambo tamintaklah sebagai anggota fasilitator, Yuang, untuk mamimpin anggota ko di lapangan. Ya. Pagi awak kan baraja, minum dulu, baraja. Bila agak lamo situ, Asda. Tapi awak kawan mah. Uda senior Yuang. Disambung aja cerita awak tadi, Yuang. Ya. Pagi awak kan baraja jo guru awak di materi, kan. Ya. Jadi, tibo di lapangan praktek, ambo lah tapiliah sebagai fasilitatornyo untuk mamimpin anggota ko. Baa caro tekniknyo mambuek rumah aman gampo ko. Ya. Yang partamo, ambo dulu samo jo Uyuang. Ambo bakarajo di kampuang dulu. Ambo tanyo ka Uda lu. Uda sabalun dapek pelatihan ko, dari ma Uda mampraktek-praktekkan ilmu ka tukang ko? Ambo partamo dulu yang di kampuang. Sudah ambo karajo di kampuang, manggak payah mancari karajo di kampuang. Karajo ambo di kampuang asal-asalan jadi. Sudah tu dapek ambo informasi, nyato ado Ramadan palatiah tukang mambuek rumah aman gampo di daerah Tandikek, Pucuang Anam. Ya. Tu ambo tanyo urang, baa caro persyaratan masuak? Ndak ado persyaratan masuaknyo doh, malahan awak dibantu lo jo penghasilan. Ya. Sabanyak 75 ribu sahari. Dapek lo transfer. Iyo. Dapek lo alat peralatan tukang. Iyo. Dapek lo baju. Iyo. Ah, dapek lo buku-buku panduannyo. Iyo. CD-nyo duo. Iyo. Ah, jadi itulah manfaat ambo Yuang salamo ko Yuang lah mempelajari caro mambuek aman gampo, manjauah beda do di kampuang. Sanak, dek adonyo pelatihan untuak para tukang tadi mah, minimal dunsanak nan ka mambangun rumah atau akan mampelokan rumah indak cameh lai doh. Karano, tukang-tukang kini lah ado dibari ilmu tambahan untuak mambuek rumah yang aman gampo, nan alah sasuai jo standar dunsanak. Makonyo dari itu, pak tukang-pak tukang nan dapek ilmu ko mah, lansuang diagiah sertifikat. Sahinggo diarokan jo ilmu tambahan tadi, pak tukang yang ka bakarajo dapek maagiahkan ilmu ka tangah masarakaik yang ka mambangun rumahnyo. Dan hasilnyo baguno, tantu mambarikan kanyamanan sarato raso aman untuak masarakaik, untuak nan ka tingga pulo di rumahnyo bilo ado gampo nantinyo. Namo Pucuang Anam, yo. Sampai kini, Pak. Iyo. Sampai lo lah ka di kampuang, namo Pucuang Anam, yo, Pak. Aduh, aduh. Iyo, namo ndak bisa dirubah, namo tu kan namo awak, Yuang Kandua kan. Ah, tetap Yuang Kandua kan sampai akhir zaman, Pak. Urang mulia. Iyo, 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 iyo. Jadi, baa, Pak, keadaan masyarakat awak lai, Pak? Satalah ado rumah nan alah ancua, ado nan dibangun, ado pakai pitih surang, ado pakai bantuan. Baa kini, Pak, perasaan masyarakat awak di kampuang ini, Pak? Lah mulai ado perubahan, Pak? Wah, lah aman lah, santiang lah, jawaan. Iya, iya, iya. Oh. Iya. Kak, namo, Pak? Wah. Oh, wah. Kok apa, kok ah? Oh, pisang. Pisang ado, Pak? Pisang, kalau di siko, pisang jantan namo. Oh, pisang jantan. Iya. Ado lai pisang batino, ya? Tumbuah galak, elok-elok. Ado pisang batino, Pak? Ado. Oh, iya. Iya. Emang caliak pisang batino, eh? Indak. Indak. Ado, ado. Ah, iyolah, itu, Pak. Iyo, bajalan deh, Pak, ya. Assalamualaikum. Stop, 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 stop. Ah, assalamualaikum, Da. Turun lah, sini lah, sini lah. Ka pai ka ma, Da? Ka pai ka Padang? Oh, samo tujuan awak nak, Da. Awak ka Sanjoan, Da. Ni numpang je, Da. Ah, tapi Uyuang lah salasai tadi pai kaliliang kampuang mancaliak, apo, mancaliak ciek, pai baraja batukang ciek. Ah, salamo ko Uyuang batukang, batukang asal-asalan se sanak, manyababkan rumah urang ndak tahan doh karano gampo. Kini Uyuang lah dapek palatihan tantang rumah aman gampo, khusus untuak tukang. Ah, lah ndak baitu doh, dapek lai pitih ka pulang sanak, masakan. Mudah-mudahan ko bereh lah rumah kan, ongkos ndak, batua-batua pribadi rumah ndak bayia doh. Kan bereh lah, Da? Oh, naiak lalu. Ah, iyo, di, di, di. Ah, kalau baitu, ah, iyolah. Ah, kalau bisa, yo, kecek pasan Pak Idep, dunsanak-dunsanak nan ka mambangun rumah, kalau bisa, pakailah pola pambangunan yang rumah aman gempa. Ah, sudah tu, jadi perhatian jo, anu, nan lain-lainnyo, bahan-bahan bangunannyo, kalau bisa, samo andaknyo ukuran-ukurannyo, bia bisuak rumah kanai gampo, dia nak goyang, dia nak pacah, dunsanak tu runtuah tu. Minimal goyang nak ado jo gampo mah. Iyolah. Kalau baitu, Pak Uyuang Gandua, terima kasih dunsanak yang lah nonton, terima kasih Pak Produser, Pak Nuli Adianus, Pak Kameramen, Pak Ramayesa. Dari a nagari ko, Da, namo Tandikek yo? Kabupaten Padang Pariaman, Uyuang Gandua di Kaliliang Kampuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sajo sanang samo diraso. Den takana jo kampuang. Takana jo kampuang, induak ayah dek sadonyo, raso maimbau-imbau den pulang. Takana